Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu ves-selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum, aziz musulmanlar, ürmetli vatandaşlarım. Qırımtatar milleti olaraq biz daim aqiqatnıñ yanında yer aldıq, ilimge emiyet berdik ve mert oldıq. Bu sebepten başardıq ve Vatanımızğa qayttıq. Şimdi de bu çizgilerimizni muafaza etip ve aql-ı selimnen meselelerge yaqlaşıp, em birligimizni pekiterek, em de maneviy degerlerimizni inkişaf yolunda devam etmelimiz. Qırım musulmanları ve hususan qırımtatar halqı öz din, urf-adet ve ibadethanelerinen alâqalı işlerini alıp barması içün Qırım musulmanları diniy idaresini saylağandır, işanç bildirgendir. Qırım musulmanları müftiyatına saylanğan insanlar Allahu Taalânıñ kitabı Quran-ı Kerim ve Peyğamberniñ yolu olğan Sunnetine esaslanıp milliy özgünlikni, urf ve adetlerine bağlı ve yigirmi birinci asırnıñ ilim ve tehnologiya talaplarına uyğun olaraq bu işlerni alıp barmağa ve musulman ealini diniy meselelerde aydınlatmağa tırışmaqtadır. Şu cümleden diniy taqvimler basılmaqta ve namaz, bayram vaqıtları açıqlanmaqtadır. Lâkin bir qısım musulman devletlerinde bayram başlanğıcınen alâqalı farqlı tedbiqat olğanı içün bazı semetdeşlerimizde aceba angisi doğru degen sual doğmaqta ve bunıñnen bağlı tartışuvlar meydanğa kelmekte. Qırım musulmanları diniy idaresi olaraq biz ilmiy manada Türkiye Diyanet işleri başqanlığı başta olmaq üzere Dünya İslam konferentsiyası teşkilâtı, Yevropa İslam Birligi, Yevraziya İslam Şurası kibi dünyaca tanınğan ve itibarlı qurulışlarnı referans olaraq qabul etemiz ve olarnen işbirligi yapamız. Bu yıl Qurban bayramınıñ 25, 26, 27 ve yigirmi sekizinci oktâbrde olacağını biz daa sene başında taqvimlerimizde taqvimlerimizde belgilegen edik. Bilingeni üzre, musulman taqvimini aynıñ areketine köre tertip etilmekte. Aylarnıñ başlanğıcı ise yañı aynıñ doğuvınen degil de, köznen körülecek vaziyetke kelüvinen başlay. Çünki yañı doğğan ay, yani hilâl, ekinci ya da üçünci künü körüne, birinci künü körünmey. Bu köznen körme printsipi Ramazan ayınıñ hilâlini körgende oraza tutıñız, bir soñraki, yani şevval ayınıñ hilâlini körgende bayram yapıñız, degen Peyğamberimizniñ sözüne tayana. Zülhicce ayınıñ onuncı kününe doğru kelgen Qurban bayramı ise kene bu printsipke köre tesbit etile. Peyğamberimizniñ bu ve diger hadislerine esaslanaraq yapılğan ay başlarınıñ tespitlerinde, yani tayin etilüvinde ve taqvimlerniñ tertiplenüvinde astronomiya ilminden ve rasathanelerden, yani observatoriyalardan faydalanılmaqta. Astronormiya, astronomiya ilminiñ esaplarınen faydalanmaqnıñ mümkün Ve atta kerek olğanı tabiy bir şeydir, çünki İslam dini iç bir vaqıt ilimge qarşı olmağandır, aksine teşviqat etkendir. Amma hususan bu meselede astronomik ve matematik esaplarğa muracaat etüvniñ caiz, yani mümkün olğanını bizlerge köstergen şu hadis-i şerif mevcuttır. Peyğamber Efendimiz buyurmaqtadır ki, Biz ümmiy, yani oquma-yazma aramızda yayğın olmağan bir halqmız. Yazmaqnı ve esapnı bilmeymiz. Ay ise ya 30, ya da 29 kün ola. Öyle ise. hilâlnı körgeniñizde oraza tutıñız, kelecek aynıñ hilâlını körgeniñizde bayram yapıñız. Eger de ava bulutlı olsa, yani hilâlnı körip olamasañız, aynıñ kün sayısını otuzğa tamamlañız. Belli ki, Buharide rivayet etilgen bu hadiste sevgili Peyğamberimiz, Biz oquma-yazmağa bilmegen, esapnı bilmegen, ummiy, yani negramotnıy bir halqmız degen sözlerinen ilim ve tehnologiya asrı olğan zemanemizge ışıq tuta ve bizge ilmiy ceetten inkişaf etmemizni tevsiye ete. Ve hadisniñ devamında aytıp bergeni aynıñ başlanğıcını tesbit etme usulı da o vaqıtnıñ ilmiy ve tehnologiya seviyesine uyğun bir usuldır. Bu ve diger Quran ve Sünnetten alınğan printsiplerge tayanıp ay başlarınıñ esap etilmesi ve taqvimlerniñ tertip etilmesi, böyleliknen bütün dünya musulmanlarınıñ bir taqvimge köre areket etip bir künde bayram qutlaması, 1973 senesi Kuveytte Ruyet-i Hilâl ilmiy konferentsiyası teşkil etilgeni vaqıt qabul etildi ve bunıñnen alâqalı qarar alındı. Daa soñra ise, bunıñ devamı olaraq 1978 yılında ekinci Ruyet-i Hilâl konferentsiyası teşkil etildi ve alınğan qararlar pekitildi ve tekmillendi. Bu konferentsiyağa 20 musulman memleketinden din işleri nazirliklerinden vekiller ve ilim adamları iştirak etti ve qararlar tübüne imza çektiler, añlaştılar. Saudiy Arabistan Qırallığı devleti de bunıñ içinde. Bu qararlarnı, yani rezolütsiya metinlerini biz keçken sene Hidayet gazetasına derc etken edik ve kerekli açıqlamalar yapqan edik. Ondan da ğayrı, bu konferentsiyalarda musulmanlarnıñ birligini teminlemek içün şu qarar da alındı, A yañı ay birinci kere dünyanıñ qaysı yerinde körünse körünsün, ertesi künü yañı aynıñ başlanğıcı qabul etilecek. Yani, eger de dünyanıñ bir de bir yerinde ay körülse, başqa yerlerinde aynıñ körünmesi şart degil. Ve eger o ay imsak vaqtından evel körünse, şu künü qameriy, yani musulman taqvimine köre aynıñ birinci künü olaraq ilân etilecek. Ve başqa musulman devletleri ille de özüniñ territoriyasından aynı körmekni beklemeycekler. İşte o künden bu künge qadar işbu printsip ve añlaşmalarğa esaslanıp, Türkiye Diyanet işleri başqanlığı, İstanbul universiteti Qandilli rasathanesiniñ işbirligi içinde onlarca ilim ve mütehassıs kişilerniñ çalışuvı neticesinde taqvimler çıqarmaqta ve bizim diniy yaşayışımıznı qolaylaştırmaqtalar. Qırım musulmanları diniy idaresi olaraq biz bu qurulışlarnen iş tutamız ve taqvimlerniñ çıqarıluvında olar bizge yardımcı olalar. Çünki biz Yevraziya İslam Şurasınıñ da azalarımız ve eki yılda bir kere toplanğan ve Rusiye başta olmaq üzre Balkan, Orta Asiya, Kavkaz ve ilâhre onlarca cumhuriyetlerden toplaşuvda iştirak etken diniy liderler ve diniy idarelerniñ başlıqları bu Şurada kene de bayram hususında birlikte areket etmege añlaşqan edik. İşte Türkiye Diyanet işleri başqanlığınıñ Yüksek Fetva Qurulunıñ açıqlamasına esaslanaraq, bu yıl 16 oktâbr künü Grinviç saatinen gece birni 20 daqqa keçkende ay şu yerlerde köründi. Birincisi, Antarktikanıñ şimalinde, Cenübiy Amerikanıñ cenübiy tarafında. Ekinci, Tihiy okeannıñ Cenübiy Amerika açıqlarında, yani saillerinde. Üçünci olaraq Tihiy okeannıñ Ekvador-Peru açıqlarında, yani saillerinde. Aynıñ körülüvi 16 oktâbr gece saat birni 20 daqqa keçkende, yani imsaktan ögüne olğanı içün şu kün Zulhicce aynıñ birinci künü olaraq qabul etildi. Ve buña köre de Zilhicceniñ onı, yani oktâbrniñ 25-i Qurban bayramınıñ birinci künü olaraq ilân etildi. Şunı da qayd etmeli ki, bizler hanefiy mezhebindenmiz. Ve mezhebimizge köre dünyanıñ er angi bir yerinde hilâl körünse, ay başlanğan ola. Amma başqa mezheplerde ve şu cümleden şafiy mezhebinde ille öz territoriyasında körünmek kerek. İle ihtilâfnıñ, yani farqlı fikirde oluvnıñ bir sebebi de budır. Ve ancaq bütün musulmanlarnıñ birligi içün, belli bir devletniñ territoriyasında körünmesi degil de, 1978 senesinde İstanbulda Ruyet-i Hilâl konferentsiyasında qabul etilgeni kibi, dünyanıñ er angi bir yerinde körünmesi esas alınmalı. Qırım musulmanları diniy idaresi olaraq biz, Quran ve Sunnetke esaslanıp, belgilengen devletler arası añlaşmalarda qayd etilgen prentsiplerge uyğun olaraq azırlanğan taqvimlerge köre areket etemiz ve añlaşma şartlarını yerine ketiremiz. Çünki Yüce Allah Maide suresiniñ birinci ayetinde Ey, musulmanlar, añlaşmağa uyıñız dep, añlaşmanı bozmaqnıñ ve sözden dönmekniñ haram olğanını urğulamaqta. Qırım Müftiyatı şariatqa esaslanğan ilim ve urf-adetlerimizge, mezhebimizge uyğun, aqiqatqa ve qırımtatar halqınıñ mertligine yaraşır bir qarar bergeni qanaattedir. Ve Qırım musulmanlarına hatırlatmaq ister ki, Allahu Teala halqnıñ içinden çıqqan idarecilerge itaat etmekni emir buyura. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 59-ncı ayetinde şöyle buyurmaqta, Ey iman etkenler! Allahqa itaat etiñ, Peyğamberge ve sizden olğan idarecilerge de itaat etiñ. Eger bir hususta añlaşmazlıqqa tüşseñiz, eger siz Allahqa ve ahiretke aqiqaten inanğan insanlar iseñiz, onı, yani o meseleni, Allahqa ve Resulğa alıp barıñ, yani olarnıñ talimatına köre al etiñ. Bu em hayırlı, em de netice noqtai nazarından daa güzeldir. Öyle ise, göñül huzurı içinde 25 oktâbrde bayram namazına çıqıñız ve qurbanlarıñıznı çalıñız. Kimsege bayramıñıznı bozmağa fursat bermeñiz ve millet olaraq bir olğanımıznı kösteriñiz. Büyüklerniñ elini alıñız, küçüklerni bahşış berip quvandırıñız. Qomşularıñıznı ve fuqare insanlarnı da unutmañız. Keleyatqan Qurban bayramı sizge ve aileñizge hayırlı mubarek olsun. Rabbim ibadetleriñizni qabul etip, milletimizge merhamet eylesin.